Matunda ya juhudi. Yes, reka twongere tubahe ikaze mu bakunzi ba DFTV. Uno mwanya rero twageza kubabwira ko turi he mu gisagara ca Gitega, mugabo ni nyuma y'igisagara, ahantu bitwa ni ku Mashuha. Oya, si ku Mashuha, ni mu Gishora, ahantu bavuga ko ingoma zavukiye, ariho ahantu batanguye kuvugiriza ingoma abami, ari aha nyene. Urumva ibintu byinshi nyene, ni ibintu byinshi bavuga muri histoire y'u Burundi. Ndibaza musanzwe warize uca ubimenya. Rero ntitugenda tutavuganye n'abantu baho bagerageza kutubwira kimwe bibiri mu ntumbero yuko bimeze gute, mutamana biri gute. Ni sawa, raba kamera hariya, uri umusitari imani. Ni sawa, ni sawa. Sawa sawa. Ku mazina wasanzwe bakwitwa gute? Jean Melkisedeki. Melkisedeki. Kugeza uno mwanya hano hantu niho usanzwe uvuka canke wahaje nawe ubaye buhimukiye? Je ngandi nganyene nko gutembera kumba ngaha ruguru. Mugo duhuriye kuri kino kibanza bavugirizamwo ingoma, aho twageramutse tubatemberera. Nka wewe urazi kuvuza ingoma? Aya. Kubera ko utabizi kandi byitwa ko ariwo mwuga wanyu ngaha musanzwe mukora? Kubera je ntayegerenze nda nk'ukanya ko nyene gutegura. Ino televiziyo rero yitwa DFTV. Twagira tugusaba ikintu kimubwire abakunzi bayo ati mugire subscribe, like na commentaire. DFTV, mugire subscribe, like na commentaire. Twagiye. DFTV, mugire subscribe na constant. Na commentaire. DFTV, mugire subscribe, like na commentaire. DFTV, mugire subscribe na commentaire. Tugushimire, tubandanye kwifuriza n'ibihe byiza, ubandanye ukora neza, utera imbere. Sibyo? Sawa sawa. Sawa sawa, uryoherwe. Ah, umuvuzi w'ingoma. Bimeze gute musaza? Je ni sawa. Bimeze neza. Ndashima. Ku mazina yawe basanzwe bakunze gute? Jewe nitwa Nkunzimana Jonas. Umaze imyaka ingahe uvuza ingoma? Je maze imyaka 29 mvuza ingoma. Tugerageje kubaza nyene ku vyerekeye irya ngoma uvuza. Ingoma ifise ibihimba bingahe? Ingoma ifise ibihimba bine. Hariho amabere y'ingoma, hariho mu mafyigo, hariho mu ruhanga rw'ingoma, hakabaho no mu kibenga. Ivyo bihimba vyose utubwiye, tugerageje kubaza rimwe rimwe baratubwiye ati ni ibihimba vy'abantu. Nka wowe uriko urabisigurira barya abantu bataba babizi imbere ya kamera, ivyo bihimba bimeze gute? Ingoma ifitaniye isano n'umukenyezi. Kuko urabona umukenyezi arafise amabere, ingoma irafise amabere, irafise n'urugori. Urugori abakenyezi urazi ko hama mu kibenga naho nahajya dushira umurisho. Hajya tuvuza umurisho. Hama mu mafyigo naho, aya mafyigo hajya yicarira bahita ku munege. Reka rero tugende turangije nawe, tugende tububwiye ati ntibibagire kubwira abafanzi bacu mu ntumbero yuko babandanya baba benshi, babwiye ati mugire subscribe, like na commentaire. Oya, igera. Oya, riroroshe, vuga ati DFTV. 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 Mugire subscribe. Great surprise. Mugire subscribe. Mugire Mugire subscribe. Mugire subscribe. Like. Like. Ntibibagire na commentaire. Na commentaire. Tugushimire, ubandanye uryoherwa mu buzima bwawe. Murakoze cyane. Ubandanye unatera imbere mu kuvuza ingoma ye, ubandanye kuba umuhinga uzoja buke. Inzuzi, uje mu bindi bihugu uje kuduserukira. Ndabikunda kandi na sogo na sokuru na papa yakuze ari byarimwo, nanje n'umwana we wanje ndifuza ko azotera imbere nibi. Amahirwe menshi ya twese. Asante. Papa, nawe tugende tukuyagishije gatoyi. Ni sawa? Safi. Umenga wari uvuye mu murima, kuko ni n'amasaha yo kuva mu murima. Wari wiriwe kurima canke ni wari wiriwe mu biki? Oya, nari nazindutse gutera ibigori gatoyi. Akavura karagwa? Ego, vraiment akavura ni kenshi cyane. Wewe hano hantu uhamaze igihe kingana kuhaba? Je mu bisanzwe aha nakuriye ngaha, mugabo je nabaye imyaka myinshi VJ i Bujumbura, je niho nakuriye sana. Ego kweri. Hajya abaririmbyi bo mu gisagara canke abaririmbyi wakuze wumva mu gisagara ni bande? Jewe je nakuze mu buzima bwiwanje nkunda Big Farious, Mugani Desire, MP, Bant Boy. Bant Boy. Yes, wagerageza. Reka rero. Turumva ko uri umufanzi wa Fariyazi kandi ubimazemo igihe kirekire, wanabimenye kuva kera. Hari nk'indirimbo ya Fariyazi wobutse? Jewe ni nyinshi. Tugire kure gatoyi kugira abantu bafanzi bose bemeze na Fariyazi babandanye kumukunda. Ahubwo abana bose nababwira nti mwese nimuduze amaboko hejuru kubera Fariyazi, kuri wa Fariyazi. Yes. Tugire kure tumuri. Oya, banza murindire gatoyi nawe. Ubanza uduze imizuka. Oya, gusa mwese mubanze muduze amaboko hejuru, ababigi ba Fariyazi hejuru bose. Sheki bamba, sheki sheki. Baririmbire urumva bo katayibazi. Baririmbire urumva bo katayibazi. Iyi ndirimbo yanje nimuyifate. Arindira maze mbwira, banze muduze amaboko hejuru. Era igitutu, izuba rirashe, nzokubera uku kwezi ijoro giteye. Aha ndahejeje kandi ngezaga. Tugushimire. Yego bad boy. Komine twavuga ahantu basanzwe bitwa mu Gishora. Kakera kubera bagume bibutsa abafanzi Farias. Ubona Sadbura mwemeye? Ndamwemera sana. Barabizi sana. Uraza kanini maki. Jewe? Kasa. Nzi nyinshi cyane. No. Uwo nakunze namucanye kure. Imigambo ikadutaya. My friend, Toncho be love, Toncho rose, Toncho be love. Gese mugaragaje kumva indirimbo ya Sat B Satellite King, musanze muyizi ku izina rya No Love. Tugiye tubwije n'umwana. Ni sawa. Umeze neza. Ani mugihe ka mama. Iyi ni komine Giheta. Ego ni komine Giheta. Uri ngaha ufata umwanya ungana ke ugira ushike mu Giheta? 45 minutes. 45 minutes. Uri ngaha naho kugira ushike mu gisagara ca gikuru ca Gitega naho ni minota ingahe? Naho nyene ni 45. 45. Ndumva ni hafi. None wewe usanzwe uba ngaha nyene? Je nyene nduwo ngaha. Wavukiye ngaha? Niho navukiye. Ingoma uhora uzumva? Urumva banazivutse? Uramaze kuvuza ingoma? Oya. Kubera iki? Kirazira kuvuza ingoma uri umukobwa. None twe ko turabanyagisagara atani ivyo tuzi. Kizira kubera iki? Dusigurire mama kugira n'abandi bose. Tubwire. Kubera iki? Kubera igituma abigeme batavuza ingoma, ingoma ifise ibihimba nk'ivy'umwigeme. Nico gituma atamwigeme avuza ingoma. Urumva wivugije n'ivyo ndi baca bavuga ngo muriko murivuza. Tubwire. Wivugije n'ivyo ndi baca bavuga ati ngo muriko murivuza. Hajya ugeze mu bana bangana? Numwe. Ufise umwe? N'imyaka ingahe? 20. Ufise imyaka 20? Ko wabinyarukije waragize mariage? Oya. Reka rero tugire ko tugusaba akantu gatoya, akantu kamwe gusa, akantu kamwe gatoya. Twe turi televiziyo yitwa DFTV. Urumva tukubwiye kugira twipfurize abafanzi bacu babwiye ati umunsi mwiza, banaturambukirize abantu bo mu Gishora mudutume n'intasho mu gisagara. Bwo umuntu mbere yuko dutangura twashaka gusaba uvuga ati DFTV. DFTV. Mugire subscribe. Yes. Vuga nuko nyene nta bizindi bisanzwe babwire kugira nabo nyine babandanye kudukunda. Mugire subscribe. Mugire subscribe. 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 Mugire like. Mugire like. Na commentaire. Na commentaire. Mubandanye kubashigikira kuko arabambe. Mubandanye kubashigikira kuko arabambe. Yes, tugushimire bandanye kugira ibihe byiza rero ngaha iwanyu mu Gishora. Ego. Sawa. Ni sawa. Basanzwe bakoze gute? Mugabanye induru. Amen. Wowe basanzwe bakwitwa kwite kwitsina. Jewe Honoria Vianney. Vianney. Yego. Wavukiye ngaha nyene? Kwa Siri. Wavukiye kwa Siri. Yego. Niwe papa wawe na mama wawe nawe yitwa gute? Vene. Vene. Yego. Wowe waraciye mu ishuri none uriga? Jewe. Ndiga. Uriga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Uriga mu wa gatanu? Hajya kandi mu wa gatanu muravuga igifaransa? Yego. Umuntu avuze au revoir abavuze gute? Sena kapenitesho. Sina jeshi. Sina jeshi. Sina komana nishashi. Sina kopeni jeshi. Sina komana jeshi. Hanyuma rero tugire ko tugusaba. Ture turafise abafanzi benshi basanzwe badukurikirana kuri tano televiziyo yacu. Twagira tukubwire ubaramutse baturamukiritse. Yo. Oya aramutse bari abafanzi bacu ati bimeze gute mwiriwe neza. Mwiriwe. Yes babwira ati rero mugire subscribe. Sina bra brinshi. Sina bra. Mugire like. Sinazi. Na commenter. Na ke. Yes abafanzi b'umuziki ndundi mugaragaje kumva byinshi twagaragaje kubakorera muri kino gisagara aho twavuga ati twavuga ari mu gisagara mugowe n'ahantu mu Kirundi iterambere ritarashikayo cyane. Tubasezere rero nka mwebwe musanzwe mudukurikirana ikiganiro gira share, ntiwibagire kukirungikira benshi kugira kibandanye kubashikira babone intara za ruguru nazo ingene zimeze. Mubarungikire mubabwire bagire subscribe, like na commentaire, tubandanye kubana nka famille nini. Kuri microphone yari Ntare Clovis nk'uko musanzwe muyimeye, behind camera ni Oli King agerageza kubatunganiza amasanamu kugira aze ari. Guys dusubire mu kiganiro gikurikira. DF TV. Tunda Juhudi.